Ang kumbayabas kaya para tublon. Di ba, Miss Ten? Hello, anay. Parang halas. Alright. Isawilik lang ang halas, God. Hala, hinog. Ay! Isa. Hinay, baby. Ay! Mahulog ka! Jowa. Dua. Hinog para tublon. Para sa imong jowa. Sa akong baby. Sa imong adi baby. ako. O, panguha pa. Damo pa dida. Kita. Mais kung tawara aman. Mais nag-harvest niya. Ay, ito pa. Alam mo. Hain daw. Hain. Oo. Hain, day! Nano ito? May datulong. Hain, day. Tulo, I love you, day. Tulo. I love you, itong day, tulo. Hain. Baby. Hain. Para- Hoy, tagiak. Para toblo na akong Ay, baby. hello, day, tulo, day. Kanag ko, day. Hoy, mama, day. Ako lang. Ay, oy, kasakit ako. La, kadako, Yes. tulo, upat. Yeah, para tublon kami. Makong kami bayaba. Hapo. Ano pa may da pa, day? Mamiling pakit. Why na? Dida. Ay! Hoy! Pakit! Hoy! Ay! Hoy! Magpinta kasi. Oy, day, magpinta kasi nakit. Wow, magpinta kasi kit sa ano, ma'am? Buwas. Hapo. Uy, magpinta kasi kit. Uy. Thank you, babush. Bye, ginhapo ak. Oh, makakaunak bayabas. Damo, bayabas. Unom. Hmm. Ano nagit bayabas.